Hello, hello, hello. Leitung bup a om Zomi, mun tuam gam tuam a om Zomite, tuni ZPCC Fundraising Committee panin ah Zomite i maban, Zomite i kalsuanna na piakkhiatna hangin ah, hih ciang Zomite minam vai hi taleh, galkap vai hi taleh, i gam i lei a kip nading, Zomite thuneihna i phuh theih nadingin tuni-in ah hun thak, hun nuam ngah thei, kipan kik thei i hih manin Topa tungah lungdam ko masa hang. I makaite, Pu Thawng Zamte hi taleh, hiah Fundraising Committee ah i makaipite lem thei vat lo ahih manin, amaute sehna tawh kizui-in ah kei tuni a nekkam danin ah hong kihel thei suak ka hih manin, note mai-ah i Zogam le i Zolei itna i piakkhiat nadingin ah note tawh maitang kisutuahin, i neihsate gawmkhawmin, i neihsate tawh piakhawmin Zogam, Zomite nuntak nuam a, i gam i lei ah i nuntak theih nading a masa penin ah i piakkhiatna tawh maipan khopnate kikumkhawm ding i hih manin, comment hi taleh, na khaknopna peuhpeuh ah tuni-in ah nitak 38na bang hi to ta ahih manin, 1 million project nasepna kamciam hi taleh a pia khin zong tampi tak om, mimal a pia zong om, comment pan a pia zong om, a gam tuamtuam panin ah kikhak ahih manin, tuni-in nang zong na piak nai kei leh tuni-in ah Zogam phuh nading, Zogam sungah i laizom, i mipih, innkuanpih, i sapihte nuamtaka, lungmuangtaka, khua le tui-ah i pu i pa satna gam leitangah lungmuang takin ah zing vaihawm thei a, lungmuang takin ah sumzonna, sak le khangah sumzon paizonna, lokhawh singpuakna ah patauhna, dipkuatnate om het lo a, nuamtaka Zogam leitangah i nuntak theih nadingin hong makaih i minam vai-ah hi taleh, hong makaih galkapte hi taleh, a vaihawm Zogam phuh nadinga a vaihawm i makaite hi taleh, a tuamtuam mun khat bekah i Zogam a kiphuh nading vaihawm hi loin, mun tuamtuamah i minam ading ma a pang, pek khat na piak leh zong nang zong ma a pang, nang zong a vaihawm na hih manin, i makaite bek hi tuan loin, i makaite thahatna tungtawn, i makaite a thahat theih nading ahi zongin, nang i sum piakna zahzah tungah tuni-in i gam i lei pen, Zomite i sunmang pen, zing ni hong suah ding pen, nang i piakkhiatna zahzah tungah a ni, a kum, a hun hong nai semsem ta hi cih tuni-in ah kiphawksak nuam hi hang. Tuni-in sum le paite i piakna tungtawnin Zogam Zolei, tuni-in ah Zomi sungah ei le ei, Zomi sungah man khat peuh hi taleh, thu khat peuh hi taleh, ei le ei sungah min le puam deihna tawh online khawng a kipost in kikhah ding cih bang, Zomi hih ZRA Eastern Command hi taleh, ZPPC vaihawmna hi taleh, tua bang lampi ah kipai loin, Zomite hanciamna namdangte in ah hong muh ding, Zomite hanciamna, Zogam phuh nading, Zomite thuneih nading, tuni-in i makaite in tua bangin ah namdangte tawh hi taleh, liangko kikimah i kalsuan theih nading na semin, ihmu loin, tawlnga loin na a sep laitakin ah tuni-in ei a nungzui mipite hi taleh hang tha pia in, ma panpih dih hang. Tuni-in i omna gam ciatciat panin ah, diakin Zogam leitang panin ah pan le hang, i gam sung adingin ah, leitangah omte in i gam sung ading, i mipih i sapihte adingin, i galkapte adingin, i galkapte a thahat theih nadingin bangci bangin ma panpih ding, a gil a kial a, a dang a tak le i khawhsa ante zong puak mai ding, pia mai ding, gamdang pan zong ngak tuan lo ding. Nihna ah, i gam i lei pan a piang thei lohna, sumzon paizonnate ah lawhcin lohna hangin tuni-in ah a thupi penpen gam thumna a paite hi taleh hang, gam tuamtuam ah a kithehthang Zomite, Europe, Aussie hi taleh, Malaysia, Asia ci-in ah a tuamtuam nitumna lam hi taleh hang, tuni-in i neihsa tawh i pankhopna hangin ah tuni-in ah Zogam ah haksatna pen tuni-in ah vengbaih ding hi. I piakkhiatna hangin ah, i pankhopna hangin ah, khuttum i zialkhopna hangin ah i galkapte thahat ding hi. Tuni in galkap thahat le i gam sungah thuneihna ah ong nei nuam, ong simmawh namdang a tuamtuamte pen amau le amau ah a kihemkhia ding, a hun zui ah a kihemkhia ding hi lel hi. Tua i deihna in tuni in ah i sumte tawh mapang ding hang a, i galkap, Zomi galkapte zong tuni in ah tampi tak pha ta, training zong a man ding ta, tuate kibehlapin a khantoh semsem nadingin i sum i neihsate tawh mapang ding hi hang. I kim i pam ah, i kim i pam ah, ci-in ah i galte ahi kei phial zo in, ua, Pawite bang ahi zo in, amau in ah gentehna in Tonzang bang ong laksak hi mah ta se leh, Cikha lam bang hi mah ta se leh, i metna om tuan lo hi. Amau a lak hang tua nasem ding, kumpi nasem sang, pilna, siamna, siamsinna cihte a tuamtuam, cidamna lam hi ta leh amau koih zo tuan lo. A mawk napi, tunin Tedim khawng ahi ta leh, tunin ah i galkap kumpi in a nasep zom toto. Ei a dia phattuamna tampi tak om. Tua ahih manin tunin gilkial dangtak nasep cimawh bansamte a hang bang hiam tuni in? Zogam ah khatna gal i do pah kei zongin ah i minam galkap tuni in ah a thahat ding thupi hi. Galkap i thahat loh manin mite in ah thaumuk tawh ciang bang khat in ah ong sat in, ong ciang tawh gan hawl in, ong hawl in, i khua i tui in i lo takpi nusia in a taite hi hang. Nasan khitui luangin a beisa un lan i kap hi. Kahtawhna pen a veng ding hi lo a, tuni in tua kahna pen a vengsak ding khatna i Topa i Pasian bel hi. Ahi zongin i thungetnate hahsuah lo ding, i thungetna tungtawnin i sepna zong kisam hi. Tua ahih manin ah tuni in Zomite tuilut tuitawl nisuah nitumna a om koikoi ah i omna panin ah Zogam, Zomi ading, Zomite in Zogam ah thuneihna, Zomite in Zogam phuh nading, Zomite in khut khat tawi khe khat khai bangin ah i kalsuan nading tuni in hih ZPCC Fundraising Committee panin ah nisimin ah kal khat in ah ni thum bang live hong kikhah, tua sungah 10 vei bang na etna sungah pek khat bang na piak kei leh nang adingin ah mawhna bang hi phial ta hi. Bang hang? Na mipihte in na sem, na mipihte in nang theih ding, i gam i lei i mipihte haksatna nang kiangah hong tun theih nading live tawh hong tangko, nang pia kei lai lecin tuni in i gam bangci no suah ding. I gam ngaihna late, i gam ngaihna a i khasiatna i laphuah late sasa lai ding maw? Tuni in i gam no suah ding, a no suahna late sa ding, i sunmangte hong tangtung ding, i gualzawhna late sa nuam ta hi hang. Tua ahih manin tuni in i neihsate pia in ah i neihsate tawh thasan khawm ding hi hang. Tua ahih manin ah tuni in 1 million project kamciam honpi khat in pia ta hi. Tunin kam na ciam nai kei leh na omna panin na piak zawh zahzah, khasim, kalsim, nisim, pek khat bek ahi zong, pek nih bek ahi zong, tuni in ah piak sawm hamtang in. Kei lam panin ah nei ing, nei kei ing cih bang lungsim lak kei inla, ka piakkhiatna hangin, hih pek khat khaici ka tuhna hangin, kei zong ka gentheih, ka haksatna a om leh zong ka mipih ka sapih mah ding hi ve aw, hong don ding, hong van ding, tavuan hong la ding, ci-a lungsim i neih ding thupi hi. Tua ahih manin ah hih ZPCC nasepna pen tuni in ah Pasian in i minam makai dinga a seh, nitum nisuahna lamah a kithehthang i mipil i mi muanhuaite hangin ah tuni in hih ciang hong tangtung to hi. Tua ahih manin ah a khawl lo ding Zomite, Zogam leitangah nungta khuasakna nuamta i nuntak theih nadingin hong makaih om kei leh mite in hong nuaisiah ding. Midangte in ah i nasepnate thauvui thautang tawh na i sep pah loh hangin a thu a la tawh kalsuanin i makaite in vai a hawmna, zingvai a gelnate tunin namdangte in ah hong theihpih uh a, amau pen lamdang sa hi. Ai-ah ei Zomite in thauvui thautang tawh nasep ding, thauvui thautang tawh galnot ding bekbek tuat hi hang. Tua bang a hun a tun leh zong hih loh a phamawh hi a, ahi zong hih ding a phamawh step by step i makaite in a neih lamtak thei lehang tuni in ah kipawl loin om thei lo ding. Tua ahih manin tha pia loin om thei lo ding. Na thapiak kei a, i mipihte a gentheihna mu gige a khutzepa na om leh tuni nang mawhna hi ta hi. Tua ahih manin i neihsa, i sum i paite tuni in ah pia ziahziah ding hi hang, i sik lo ding hi hang. Na piakkhiatna tawh Pasian in nang hong cimawhsak tuan lo ding hi. Na piakkhiatna tawh i gam i lei kitawisang ding a, i gam i lei nuntak nuam, nuntak khuasakna, i gam i lei ah mite in hong zuan ding, gamdangah khualzin hi ta lehang, i zinzinna panah i gam i lei zuan nuam ding. Tua hun ciangah i gam nosuah ding, i gam nuam ding, i mipih i sapihte tawh nuamta nuntakna, khuasakna pen a nuam theithei a i gam i lei ah a hong tun theih nadingin tuni in i omna ciatciat panin ah i sum i pai i hih theihna bangbang tawh tuni in ah tha pia in ah, i gam i lei i tawisan nadingin ah i mipih sapihte panpih ding hi hang. Tua hi 1 million project a kamciam zong kipiapia ta hi. Tu sung mahmah in ah zong Pu Jacob Tung in a kamciam dollar 5000 pia khin a, tua bek hi lo lai, Esther Lulun in zong a kamciam dollar 500. Hihte kamciam a pia, tu sungah a pia toto, tua ciangin ah a kisim man nai lo kamciam a kipia, jail ah a thu nai zongin, ahih kei leh makaite kiangah mate, sumkemte kiangah a kihote ahi zong tua bangin ah tampi takin ah pek khat pek nih mate, hih i gam adinga nasepna ah a beisa sangin ah zong tha kingah zaw, a beisa sangin ah zong mite in ah piaknopna lungsim nei, a beisa na i saknate tuni in ah khanlawhna hi in, tua i khanlawhna pen tuni i gam i lei i khantoh nadingin ah ki-itna zong hong khang semsem, kiphungvuh semsem ahih manin tuni in i gam i lei adingin ah tuni in piakkhiatna zong kidim toto hi. Comment ah hi ta leh tuni in kamciam hi ta leh na piak zawh zahzah na at in kisik lo ding hi teh, na kisikna khat zong om lo ding hi. Bang hang? Na mipih na sapihte na it lo in ah Pasian mai kizong thei lo hi. Na mipih na sapihte na it masak ciangin ah Pasian kiang kizuan thei pan hi. Bangbang in ah i gel zongin i mipih i sapihte gentheih lunglen khuangaihna, gilkial dangtakna mu gige a, don lopi a Pasian kiang na pai pen Pasian in deih masa tuan lo hi. Tua ahih manin mihaupa in ah Pasian kiang a zuih ding ciang a neihsa khempeuh, na khempeuh hih khin mah ta se leh Topa in na neihsa khempeuh hih mizawngte na piak khit ciangin ka nung hong zui in a cih mah bangin tuni in i mipih i sapihte gentheihna mu masa ding hi hang. Tua i muh khit ciangin ah i Pasian mai zong ding hi hang. Tua hi leh i gam i lei nosuah ding hi. Tua hi leh i gam i lei cihmawh gentheihsak leh khang, kim le pam nuaisiahna pen hun khat ni ciangin ah en thupha tawh zo ding hi hang. Thusia tawh thuk lo ding, thupha tawh a zo dingte hi hang. Tua ahih manin ah na muhna, na omna gam panin ah tuni in ah comment ah na itna kam, i khantoh Zogam khantohna ding ahi zongin, ahih kei leh comment ah Zomi na itna, na piakkhiatna, na veina, na lainatna cihte mite in Zogam Zoleitang a vei nadingin ah comment lai hoih, lai hoih nono, kammal hoih nono at lecin tuni in ah i gam i lei ah a simkhate in ah, aw, hih pa in zong i gam ite, hih nu hih pa in zong, aw, i minam i makaite panpih ei, deihsak ei, amah zong hanciam ei, ci-in ah tha na la ding hi. Tua ahih manin ah 1 million project ah Malaysia panin ah zong kamciamte honpi khat hong kipia toto maw. Alem 500 cih bang, Malaysia panin ah Khaitawng alem 500, tua ciangin ah Sia Hau Mung dollar 50 cih bang kamciam kipia toto. Tua ciangin ah John Mung cih bang dollar 20, tua ciangin ah Pu Thangpi kamciam dollar 1200 tun hong pia to maw. A banban in ah om toto hi. Tua ahih manin i nasepna pawlkhatte in ah, aw, hih bang hi leh bang, mite in ah hih fundraising committee te khong a zing vaihawm, a gelgel khong sa thei. Tua bang hi lo hi. Makaihna kipawlna khat ah na tampi department tuamtuam a om mah bangin i gam i lei i phuh nadingin ah pawlkhatte muhna cipak mai ni, thau nei dingin ah a galkap va kap ziau dingin i gam hoih ding cih bang muhna zong om. Tua ciangin ah pawlkhatte in ah sum dong dingin ah sum deihtakin ah khakto lehang, tua galkapte bei ding hi cih khong mate. A sum om zongin ah a mi om kei leh bang cih tuan ding. Khatna, Khatna, i thahat theih nadingin ah Zomite i Zogam ah sum le pai ma pangkhawm in ah 1 million project te i lawhcin ngeingei leh kum khat, kum nih, kum thum cih zong hi nawn lo i, mite do kul zong hi nawn lo. Tua 1 million project ong khan a, i lawhcin to a, tun ong dim, a dim dekdek hi ta, a cingto dekdek hi ta ci ni. Tua ong ding, ong cingto ngeingei leh tuni in ah i galkap zong ong thahat ding hi. Tu in ah 600 panin ah 1000 a cin ding pen i budget zong kisam, tua ciang a mi zong kisam. Tua ahih manin ah khua khat panin ah galkap a tawm pen bangzah lut ding. I khua, i tui, i gam, i lei, i vei le i minam adingin ah na a semkhawm, na a pangkhawmte tawh tuni in ah khut khat tawi khe khat khai mah kal i suan khop ding tuni in ah hih lai panin ah tha kipia zel hi hang. Tua ahih manin nang zong tha na san in, na deihsakna, i minam ading na deihsakna, Zomi a kuamah khempeuh adingin na deihsakna om le zong comment ah na at in. Tua ahih manin ah Zomi, Zogam hun khat ni ciangin ah i ngei sokpakte hong pal lun veve ding hi. Tua ahih manin tuni in i lungdam hi. Hih fundraising committee te nasepna pen a ol tawh a kibat hangin ah ol lo a, ahi zong Pasian in ah a gen ding, a vaihawm dingte cidamna hong piaksak in tuni tan Kawlgam kum galkapte na ukna buluah a kipanin ah, ahih kei leh Zogam ah mite na ong simin ah galtai in haksa in khitui naptui in i om laitakin ah ong awngkhia, Zogam Zoleitang adingin ah ong paukhia Pasian in tua pana pat tu tan ah mate a sem a bawl a vaihawmte ong Pasian in cidamna ong piaksak. Tua ahih manin Pasian in ah cidamna ong piaksak kei leh zong kizom zo tuan lo ding. Tua ahih manin i minam adingin i sepna ciatciat ah Topa'n hoihsa in thukimpih in tuni tan kizom zo hi cih pen tuni in ah mipite in i theih ding tuni in ah hih lai mun panin ah kitheisak sawn hi hang. Tua ahih manin i om omna panin i gen zel mah bangin i neih loh lamte paulap loin i itna paulap in ah itna tawh pia dih hi hang. Nei keng ci masa lo dih hang. I itna tawh tunin kipia dih hi hang. Itna tawh i gam ading, Topa ading na a semte hi dih hi hang. Tua ahih manin thasan khawm ni. A banah paito ni in ah Zogam Zolei itna ngaihna la tawh khatvei la ngai kik ni in ah tua khit ciangin ah tuni pen i thugen ding, thugen siam, thu zong a thei, thu paizia hi ta leh i gam i lei thuman thutak a thei a paizia a gen ding Zin Mangpi zong sam dih hi hang. Tua ahih manin online panin ah thu na ngaih ciangin ah mun tuamtuam ah thusia lasia kigen mah ta se leh tuni tan ah kum 30 kum 40 tan ah Zomite hong makaih a banban a paito a phamsa hi ta leh tuni dongah hong makaihte i maban Zomi movement pen tunin kipin khawm ahih manin tuni in ah i lungkiat nading zong om lo hi. Zing cianga kipan dingte sangin ah a beisa kipan a tuni dongah lungkia lo a na a semte nung i zuih ding pen tuni in ah Pasian in deih a, Pasian in zong thukim pia. Tua ahih manin a beisa ah i lawhcin lohnate pen mihing lam panin ah mihingte in 100% lawhcin ding deih mah hang. Ahi zongin Pasian in ah i lawhcin lohna zong i hanciamna tawh kitua Pasian deihna mah hi. A hun lianlian in ah Pasian in Zomite adingin na hong sem ding. Tua ahih manin tunin lungkia lo in ah i makaipite nungzui dih hi hang. Lungdam hi. Tu in ah la khat ngai dih hi hang. sum bangin i biak lai-in, sin thu khat tui bang luang, gualtung va bang tuang kha. Sianmang sum bangin i biak ciangin, bangin eite gi bangin hong khen se hiam? Sianmang lungawina hi buang kente maw? Cimnuai piang zong son zong tate, sin thu khat tui bang luang ka mun ta, kai tui bang kawm khawm thei leng ei, kua in eite langna hong pang zo ding hiam? Cimnuai piang zong son zong tate, sin thu khat tui bang luang ka mun ta, kai tui bang kawm khawm thei leng ei, kua in eite langna hong pang zo ding hiam? Zaknop ngaungau ei, zaknop ngaungau ei guai. Zaknop ngaungau ei. Late thute kicing mahmah ei guai. Zomite i makaite i ta leh thuman citakin a ong makaih kei leh tunin hih ciang kitangtung lo ding mate. Nasepna khat peuhpeuh ah. Tua ahih manin thumanin citakin sin thu khat in a kihualkhop nadingin a tunin a hih ciang a tun nadingin a thuman citakin a mapang ahih manin i Zogam, i Zolei tunin a Zomite hih ciang a tang a tungto hi ta hang. Tua ahih manin a tunin hih lai munah piakkhiatna tawh kisai ahih mah bangin a sin thu khatin i luankhop theih nading, sin thu khat in a hau khat in a i paikhop theih nading, i gam i leitang i humbit theih nadingin a i piakkhiatnate, comment-te hoihtakin a kamciamte i piak nai kei leh na ompih na gei-ah, na gei-ate kiangah zong gen mai na theih kei leh zong, a tel kei leh zong tunin i gam i lei adingin tunin a piakkhiatna kipan dih hang law maw ci-in a na gei-ate kiangah zong na cialpih in. Tua na piakkhiatna, na hanthotna, na zotna in tunin a i gam i lei ading veina minam nasem khat a zawnkhia hi teh cih tunin a a thakin a kihanthawn hang hi. Lungdam hi. Nisuah nitumna Zomite i om omna panin a Topan thupha hong pia in a tunin a hih lai munah thugen dingin a i zinmangpi Pu KS Cin a sam ding i hih manin online ah zong hoihtakin a na ngai unla, na share sak un. A thei nai lote kiangah zong na khaksak un, mate, na share sak un, comment hoih nono na piaksak un. Tua ahih manin a i nasepna pen, Zomi Movement pen tunin a thu hoih, la hoih, thuthak i zaknop beh leh tunin a i piakkhiatnate zong a tam semsem leh thu le la hong tam semsem ding. I nasepna Zogam thu pen a ban a banin a hong kitangko toto ding hi. Tua ahih manin a thanem lo ding. Mipite kithanem zaw ahi zongin i makaite thanem het lo hi. Tua ahih manin i makaite thanem het lo ahih manin mipite bang hang thanem ding? Mipite in a tunin thasan ding. I makaite thanem hi leh tunin hih ciang kitangtung lo ding. Tua ahih manin i makaite thanem lo, mipite tunin a thanem lo ding, thasan ding, piakhia ziahziah ding hang. Lungdam hang ei. Tua hi leh Pu KS Cin, tu-in a sam hi ni hang ei leh Pu KS Cin hong thu deihtakin a hong gen ziahziah uh le, lungdam ei. Lungdam ei, Chairman Pu in kimuh kik zel. Gam le minam vai adingin a, hih danin a, tadensa sinlinpuai ahi lo hangin a, a thu piangsa ahih kei leh hong piang thei lai ding, i tuahkhak thu, ahih kei leh i tuahkhak lai ding thu hih dan a, numei naupang, ahih kei leh pitek putek khangno lai hih dan a kikup khop theih nading a, hun hoih hun pha i ngah theihna, makaite hawmsiamna, Zomi i veina, i kam a i pulak theih nading a khuan a zi ci ding hiam hong i makaite in hong piakna uh hi zaw in ah, pawlkhatte in ah, makaite koi ah um hiam, bang hong dawk lo hiam cih khawng in ah a ot ot uh pen Topa Jesu kiangah na lamdang a kinget ciangin ah, Jonah lim lo dang a dang kipia lo ding a cih dan khat in ah, ei bangmah thei lo mitual niamte a dinga Zomi a cih a lenkip thei dinga pau khuan, gen khuan, kikup khuan a hun hong pia hi zaw hi makaite in ci-a, kei bang a na sang pawl hi ing in ah. Tua mah bangin ah ka gen nop thu khat in ah, good news ci ding hiam, zani tak bang, CNF lui ahi CNA ah a sem ngei Falamte Doctor Rei Mang a kici Indiana um in cin, mah pen mipil mahmah, Laizote maw, Laizote Falam sungah mipil mahmah khat in ah, amau kihona sungah bang na ci hiam cih leh, mipi a dingin, tawlanzi semte a dingin ah na gen nop, na vaikhak nop bang um hiam ci-in ah, CNF ten a dot ciangin ah bang na ci hiam cih leh, tawlanzi cih pen nam tampi tak um ding a, ken na ka sakin sang a kikah loh mah na sa pen ing. Pilna siamna zong lo lo a zatote a kisiat mahmah na sa pen ing. I sup i baina pen tua zah dong ciang i minam i it luat manin ah supna baina i ngah luat ding ahih leh kisam sa keng ci-in ah, aman tua kammal hong gen tak ciangin ah, hih Zomi movement a paipihte in Zogam a dingin million bangzah sep ta hiam cih pen ka lungsim sung suak vat ahi ve. Zogam, Zomi movement a paipih ahih kei leh ZRA Eastern Command bangin ah bang hanga do lo, do lo cih thaman a pai a kidon mi khuan teng pen tun kum 3 hong cin tak ciangin ah numei naupang a ham thei, a pau thei khempeuh in ah dollar million bangzah met i hiam cihna pen mipi in tel ta hi ci-a hong kilangsak hi tua in maw. Bang hang hiam cih leh tawlanzi bangzah ta i sem a, bangci zah ta in ah Kawlgam suak ta ding i deih zongin ah Kawlte in amau bang na ci ngiat hiam cih leh Myanmar ni Myanmar ha hi, hi ngiat maw, amau lungtup pen. A bangbang i do, i zo a, i lel a, i hi zongin ah amau pen Kawlgam, Kawl mite i ngeina democracy hi ngiat. Tua manin ah tua pen Zomi makaite in hong thei peuhmah uh ahih ciangin amau pen Zomi movement a kici pen a movement i tel kei leh a kitelkhialhna tam maw. I makaite Zomi movement a kicih tak ciangin ah ngalvai, savai, leitung vai, bani a kuihkuah a um zong a, a movement pen a dihkah taktak pen minam tuamtuamte lakah Zomi kici um ding, Zomi ci-a hong kithei ding cih movement ahi pen ahi ve taktak a. Ahi hang a tua bek tawh hong hi thei lo ahih manin ah nainganzi a zah a tua sungah i makaite na mu lua ahih ciangin ZPCC cih bang a tuamtuam amau department hong um. Nambat khat i lunggulh taktak minam dangte lakah Zomi kithei gige hen hi pen ahi ve, ei paipih pen maw. Ahi hang makaite thu hong mu mahmah uh ahih ciangin Pasian in ah tua amau tua muhna om in a nungzuih ding, a nainganzi a ding hong nungzuih thei ding a, amau kipawlna ZPCC cih khawng hong neikhia uh cih pen mipi in i telpih ding kisam. A masa pen in movement paizia pen i tel loh tak ciangin ah a tua movement pen en inn le lo lam nading khawng, neih le lam khawm, inn le lo mawtaw le neih nading khawng i ngaihsut khak tak ciangin ah, i neih loh tak ciangin ah, tua pen kihawm thawh in ah a thak khat kipan nuam thei maw. Tua pen movement hi kici ngei lo maw. Ei a pen movement a kici pen minam dang tuamtuamte lakah Zomi a kici minam cih a kidinpih hi phot hi ci. Tua manin ah Pasian thupha hong pia ka sak pen bang hiam cih leh Zogam Charter kici ahi ve, leitung bup ah kua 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 tu kua ta in ah thukhun a bawl tak ciangin ah a masa a a vaipi a hawm ding ci ding hi a, Zogam Charter pen a kigelh ahi ve ei a zong. Ahi Zogam Charter pen a khantawn ah i tukhang i takhang man ding hi lo in ah, i Zomite in ah i Zogam sungah ki-ukna ei le ei i neih tak ciangin ah, constitution khat kibawl ding, thukhun khat a kibawl ding maw. Tua thukhun khat a kibawl nading a a sikhan pen Zogam Charter mah hong hi kik leuleu. Tua pen kitelkhial kha in ah khat veivei ciang a, a sikhan upadi khawng kinei to vat ziau thei khol lo e maw. Hih dan ciang tua man a, i makaite in Pasian huhna tawh hih ciangciang hong gualzawhpih to a hong seppih hi. I pute in ah, i nainganzi sem masa i pute in ah, GZA te hi ta leh a thugenna uh a khat ka phawk pen, bang hiam cih leh, myone pyine dongah Zomi hihna gen dingin a lem kei leh UNO nangawn ah lelvang e ci a Zola a sak a um mai ve. A tua pen myone pyine khazai bahu UNO dongah lelvang e a cih Zomi movement pen hong pai toto, hong pai toto in Pasian in makai hoih hong pia in, a tuate khawng a mun hong pia in, tun ZIUS bang pen UN a tiamat piuhna tua zah dong ciang a ngah thei khop dinga makai Pasian in hong pia. Ahi cianga tua pen kote pawlpawl in hoih taka kikan, kimeltheihna la um khol lo. A hiang i makaiten a nainganzi i movement koici paipih leh koici gual tungtuang thei hiam cih pen, ei Zomite pen thu i duh mahmah kul, thu mah tawh i nuntak kul, thukhun mah i neih kul. Adam mahmah zong Pasian in ah amau zuih dinga pen buan laizanga singgah nek ding le nek loh ding pen amau a ding thukhun ahi ve. Tua i cia kipawlna bangzahta a tam a, bangzahta in a liana i phuan kei zongin thukhun, thuzuih ding ahi kei leh constitution khat i neih zawh kei a ahih leh a beimang lele tuate maw, kibeibei lua. Tua ahi mana hih Zogam Charter i zuih ding, i thukhun ding, mihing khat pen thu tawh nuntak kei leh hi thei lo. Hi phangphang paka, lungkim paka, hi zau kipan zial cih pen ahihna ciang khat, ngal khang luiten bang ci, ngal hawk tui khan ci ve tua pen hong khang pak ding, bei kik ding, tha la hat lo ding cih bang dan hong hi in, tua ahih manin ah ei khangthakte in ah i movement cih kuate in hong paipih a, i makai kua cih pen i tel ding thupi in, tua Zogam tua vai ci phot ni in a lamdang mahmah hong pai lai ding i Zogam pianzia pen. Zakhaite pen mai kum 2025 khawng ah pen amau pen ki-ukna, amau Zakhai sung pan ki-ukna a lamdang taka amau hong pankhia ding uh. Tua pen nial theih loh, nial theih loh, kinial thei lo hi in ah. Tua ahih manin ah i sanggam tawngpaite in ah, Buchoh Su Mena in bangci, nidang a bangci ngei hiam cih leh, AA makaipipa in ah, ko pen aana neite tawh kiho nuam ung, power neite bek tawh kiho nuam hi ung ci ahi ve. Tua hi leh a gennopna bang, NLD la belhtak sa lo, power nei sa lo. Min Aung Hlaing la i khantawn a hong khem belhtak sa lo. Tua leh power neite a cih kuate ahi tam? Tua pen ei le ei ngaihsut ding. Tua ahih mana amau pen tun deihtaka Min Aung Hlaing la pawl lo, NLD te la pawl lo, NUG cihte khawng pawl lo in ah, aana nei a kihopih ding uh a zon taktak uh teh kuamah mu lo in ah, a aana pen amau hi pah lian ahi ve tun. Tun a aana uh pen amau le amau hong hi to in ah, bang hong piang ding hiam cih leh, tun India in ah mei Paletwa pan a Sittwe dong pen supply ding ci mawk, na seh li na zi. Ei lamdan hi leh i deih mahmah, i lunggulh mahmah, Mahadat lai suak ve maw, na seh li na zi, i ngah zawh vet lo. Tu laitaka i sep pihpih, si Brotherhood aw, Bahut aw, Ninawng aw, Bania kuihkuahte pawl khawng tawh i sep pihpihte hong daldal. Tua na seh li na zi mei pen ngah ding ci mawk ve, hih Zakhai ngam ah. Tua hi leh bang hong ci ding? Ama gen tak a, aana neite tawh ko kiho nuam bek ung a cih dan mah bang a, leitungah hamphatna a cih leh aana neite tawh a kithuah nuam bek ei ve mihing pen. Tua ahih manin i sanggam Paletwa le Kanpetlet pen aw tua amau tawh hong kizom ding hi ta. Muhsa hi pen. Hih amau i sun mang zong hi. Hong piang lai ding zong hi. Bang hang hiam cih leh Kanpetlet myone sungah myuhkhuai khat om e, tua pen nunga a kila Cinduai kici in ah, tua tak ciangah Paletwa myone sungah Sami myuhkhuai khat om ahi ve. a tua miuh li teng pen ut a ut kei leng pen zakhai sungah hong lut ding hi ta. Amau zong hamphat nading hi ven, a khantoh nading uh hi ven. Na ut zop, na ut zop tham ding uh e. Ei kianga miuh ne a khansa khuan hong lut ding kidal in, vuanzi sohten dal in ah, kihaza in ah, MP khat le khat kihaza cihte pawl hong hi nawn lo ding in ah, amau deihzah, amau suahtak nopzah AA te tawh kithuah dingin i sanggamte pen hong paisan ta ding. Tua hi leh tua pen tawngpaite keihsah hi ta. Ahi khawng a kitun Chin pyine, Chin state a khawng a, Hlutdaw khawng a kikawk zakzak a, kihaza hi sang, hua lai a Arkante tawh kipawlsuk ziau leh a sun mang uh, a zan mang uh, amau a dinga a politics sepna uh, a tawlanzi uh awng mian muh pen i sanggamten ei sang mu masa zaw ding cih pen i tel mahmah ding kisam. Tua tak ciang hih a le pai tawh kisai pen hih Chin Blood ICNCC, Zoro tawh zani in ah CC tawh kimu in ah, CC cih ciang pawlkhat tel lo a tu kau Chinland Council a cihna hi in ah, Chin Brotherhood i cih bel tu laitak a ci mai ni in ah, hih Chin ni nawng teng a genna uh hi in cin tun hong kiho in ah, ICNCC zong Chinland Council nuai ah a um ICNCC zong bangzah cianga Zomite a ding hoih lo lo hiam cih ka muhna om ahi ve. Tua sungah a kihel pen bang hiam cih leh a sawt nai lo khop a amau ICNCC sungah council khat peuhpeuh, ahih kei leh hih kipawlna khat peuhpeuh i hih ding tak ciah civil society organization tuamtuamte kihotuahna kisam ahi ve. Ahi hang hih ICNCC sungah pen hih civil society kipawlna khawng a dang party dang khawng a su a phuaih kihel hi ciang kihel lo ahi ve. Kihel lo in ah tua ICNCC sungah kua teng kihel hiam cih leh 2020 a telting MP teng ci ahi ve maw. A tua MP teng a vek vua kim leh phamawh lo in ah kua teng hong kim hiam cih leh tun minam sungah bang teng lauhuai thei a kuate belhtak belhtak lo cih i tel ding ah ICNCC sungah Falam ten MP li nei in ah a vek vua ICNCC sungah um tua pen amau a ding ah ni khat ni ciang amau a ding ah ngah theihna lampi hong um pah maw. Ahi a tua tak ciang ah hih Mindatte hi a Kawlte ni lin awng kici in tua pa bang makai kei ahi ve. Kawlte makaihna mah a tua a kiva bel hi kei. Tua tak ciang Lian Luai Vuanzi so lui pen tu khawng ciang Vuanzi pa, Vuanzi pa khawng cia i gengen hang a khazai nangawn hong haza pa hi in ah a tua pen ICNCC sung khawng ah amau president a koih in ah amau li hi in ah tua tak ciang ei Zomite in Tedim le Tonzang pan ah, ZCD pan MP i neih Tonzang pan lah kihel lo. Tua tak ciang a NLD sung pan a nai-ah party i ci phial zong ah a tua sung pan zong kihel lo lai. Kua teng kihel hiam cih leh Pu Hang Khan Lian Singapore pan, Pu Thang Tuan Pau, Pu Thang Do Cin, Pu Mang Hen Dal lah hululu dilulu patalu ma patalu cih dan hong hi mawk. Tua hi leh tua ICNCC lawhcing hong leh saseh kihawm leh Zomi ta ding ah hua lai ah savak kingah ding hi peuhmah lo. Hua lai a meidawn ngei khat kingah ding hi den kei i pai dan maw. Tua hi ciang ah hih Zomi movement ZPCC hoih taka bawm thei hi leng Zogam Council ahih kei leh United Zogam ahih kei leh bang khat peuh maw taw a council a kiphuan thei ding dinmun na hi lua, nak hi lua, a khuan a zi a um lua hi ve ei a ding ah. A yang en tua tel lo in ah nidang a zum khempeuh ah kikhiatna taisa a tam pen Tedim lamte hong cih dan a ei pen i kipumkhat ding lai a kiphel khamkha in ah a hang a la deihzah a la hi zo tuan lo. Tua hi ciang a ka gen nop ah CC ahih leh bel Zomi cih limlim beisak ding amau policy. Tua nuai ah Chin Brotherhood in bel Zomi beisak ding cih hi lo in ah Zomi Chin, Chin Zomi cih ciang khawng lingleng hi ding in ah khansa khuan i hawm tak ciang a national level hi lo in ah tribal level dan a hong kikoih ding in ah Chin sung pan ah Zomite cih dan in ah Satan hawm dan khat maw. Tua Zomi movement pai leuleu tak ciang tua dan hi lo. Na sabak nang a, na saliang nang a, Bahu cih pen Zogam pana, i bahu pen Zogam pana kihawm khia ding inah, tua bang dan a kipai tua pen mipi in kitel lo kha inah, tua kizom lo kha i cianga hih dan a kihigawp. A hiang Pasian in thupha hong pia peuh leh i pute na UN dong a lelvang e hong ci uh makai, tulaitak i makai, ZPCC sungah a makaite khawng pen i kankan ciang UN khawngah hong lutpih zo vilvel. Makai kinei khinkhian sa mai cianga lungmuanna um mahmah cih pen tua teng hong gen nuam ing. Tua ciang Zoraw tawh kisai pen, Zoraw i hong piankhiatna pen pawlkhat in a Zoraw cianga a Zo deih kaih inah, Zo hileh a mipa nawn lo ding cih dan khawng, amau a dan khawng a la pampam inah, tua dan hi lo Zoraw hong piankhiatna pen. Zomi cih pen en mi luanmu zo lo lua i hih mana mi lakah a kilang lo tawh hong kibang inah, a kammal vua Zo a pa vet lo kim lai Lusai ten, Lusei tenah a Zomi ci leng la amau a dinga a umsa ei kuate pau le a sit zaw deuh ci mai ni maw? Hong um ai cia amau tua lemsa lo cia Mizo hong ci vat e. Tua Mizo hong ci vat inah, tua Mizo hong kici vat pen 1988 Champhai ah the first World Zomi Conference hong om tak cia, tua Zomi Conference hong omna bang kinial hiam cih leh leitung linguistic hi ta leh bang hi ta leh kikaihkhopna ah hih minam nam min ah pen a lehbulh cih bang om ngei lo e, Mizo cih bang khawng. Tua hi leh a bangin ei hong form pen ding hi cia, Zomi cih ding la amau a Mizo kici pen population teng 20 bang pha ta. Duhlian kampau inah, Duhlian kam nei ta uh ei cianga a tua kim lai pen a Zomi kici kim kik ding la ut nawn lo. A hiang la a manzaw taktak Zomi cih la amau thei. Ei a Zomi ten la deihtaka influence zo lo. I pau i ham tawh amau pen i nuai a koih zo lo. A man i man zawkna la amau hong thei. Tua tak ciang bang hong piang hiam cih leh, tua hi leh i kigawm nadingin, Mizo le Zomi kigawm nadingin Zo le Unification Organization, Zo suantate kigawm kikna hong hi maw? Zomi u nuai suh pian le puh pawng hi ahi zong kingah lel in cin. Tua pen a tua Zo cih bel tua tu laitaka Zomi sunga namke pawlkhatte kigenna hi lo hi. I nation name dinga kikoih ei cianga tua pen Zoraw zong mawk koih theih sam lo. Tua lai-ah a makai kua hiam cih leh amau Duhlian kamzang a Lusei zaw deuh pan, a Mizo zaw deuh pan ci leng Pu Sangmawi a hi inah president. Ei a ding panin ah ZNC Pu Thang Khan Ngin. Tua hi ciang hih Zoraw pen koih mawkmawk theih sam lo, nawlkhin theih sam lo. Zomi le Mizo pana hong pai Zo suantate kigawm nadingin ah amau i cih dan in ah Mizo cih dan hi leh tua i long form ding bang Mi le unification hong suak ding e. A tua mahmah hong form thei lo ai cianga bangbang le Zo mah man hi masa pen ni. Pawlkhat in a Zo cih ciang hyphen koih ding maw, comma koih ding maw, full stop a nawng koih ding maw cih tawh na buai e. A Zo i minam ahi khit nak leh nganhing hi lo na hi cia mihing Zomi hi ziau lel tua pen. Kitel lo in ah pawlkhat in ah a tua Zo a kicih cianga deihkaih pawlkhat um in ah Zomi, Zo i hih nak leh a mi aw tua hong um hi ta. Tua pen kitel khial lua in ah, a tawpna ka gen nop a Zoraw tawh hong kisaina pen Zomi hi hang cihna hi zaw. Ahih kei leh Zomi le Mizo pan hong piangkhia Zoraw ahih manin ah kitaisan thei lo. Lawmte kilem nading a bawlte sungah ei pen makaipi hi zaw hi hang. A ci nuam hi hang ei. In, i ut teng le ei kei ei bang ci dia ei opinion dan khawng i gen ciang zong khat veivei in pawlkhat a sang thei lo zong um in cin. Ahi zong Zo movement i paizia pen i tel kei a i hih leh kihawm thawh gawp thei lua hi. Makaite kihawm thawh kha ding hi. Ahi hangin movement i paizia i tel nak leh hawm thawh theih loh hi a, hih minam tuamtuamte lakah ka minam kilangkhia hen nambat khat i focus pen tua hi photphot hi. A nihna ah ei i pilna tungtawn le ei i sepzawhna tungtawnin nainganzi kimawl dan ahih kei leh development lamah hong nungzuih to ding hi. Nambat khat. Ahi hang party nainganzi pawlkhat in a na khatte pawl in bel khazai ngah ding, ahih kei leh lampi kisial ding cih pen tua pen movement kici lo ei ve tua pen. Hih khantoh nading party naingan ye me hong pia vo cihte pawl pen movement kici thei lo. Tua hi cianga gentehna in tun khazai hong kipia, khazai hong kipia inah a taktaka party naingan ziten pen amau piak hi lo ahi cianga, amau piak ding bek deih ahi cianga sang nuam pha lo e. A yang movement, Zomi movement semten pen ba ve lala Zomite hamphat nading, Zomi hong kicih nading ahileh tua pen a kisang, lungdam tak a kisang ve. I puah ding hi ziau. Hua, hih lai-ah mi mai inn sung inn to a hong kidal suk kidal to kim lai Pasian in hong pia in en tua deih lo inah pau suk pau to lai in tua hileh na i naingan zi sep, i development sep pen a khazai khawng mah hi lo maw i deih? A khazai khawng mah lam nuam mei khawng mah deih hi lo maw cih hong paito e. Tua hi manah i Zomi dinmun lian pen tu laitak pen i Zomi movement ading ka lungkham vet lohna pen siang gen mahmah leng. Kawlgama ZNCM maw, ZNCM a kici mai ve. Amau bel hong dai khikhe inah tel bel tel lian keng inah ZNCM pen a long form pen Zomi National Council of Myanmar ci ahi ve. Tua ciah hih ZIUS makai lui mipil mahmah khat zong a hanciampihna tawh UN ah zong member khat in thei khin hi. Tua hi man tua bang dana UN khawngah a lut vilvel zo hong makai theite nuai-a a kiphut Zomi movement pen gualtung tuanna i neih ding dan ka lam et dan. Tun kum thum hong cing ta cia tawlanzi vai khawng zong pen en a mi kimudah hi lo, a tawlanzi a kumpi men awng lai kipawl mana kap loh mana kipawl zong hi lo napi in minsiat puamsiat kipia in a yang tun hong kitel inah i muan mahmah i minam sungah zong ci mai ni a Pu Lian no zong online mutek na hih manunah Pu Hang Khan Lian in zong thuman thutak le Zomite nah men awng lai pawlpih hi vet lo a, ahi zong tawlanzi cih khawng nainganzi cih a sungah i sep taktak ciang a baih lohna thu khavei khat in lai-ah ama official Facebook ah hong phuatkhia hi ve. Tua pen Zomi movement paizia i thuman thutak ahihna a tipeuhna hong kilang ta, ama kam mah pana hong kilangkhia. Tua ahih maninah sanggamte online khawngah politics sem ci-inah, nainganzi sem, tawlanzi sem ci-inah a ZRA ko ding bekbek, ZPCC sungah convener te khawng ngina lo hi cih khawng bekbek ciang level tawh nainganzi semte pawl pen i senatan pen ei a ding tua ciang mah hi ding ahih manin i lang i sanggamte lah nawk zo lo, a tungah la kan zo lo. Ahi lai-ah Zomi makai khat va nawknawk cih ciang level tawh revolution pen kingual tungtuang thei lo ding ahih maninah tun zong i sanggam mate ci ding a khangno teng pil mahmah ta maw tawh Topa thupha tawh ka lungdam mahmah na a nung mahmah in zong Zoland Commander Gideon Kim inah no kikoko kei un, ko ground a omte ko tua bangin kiko kei ung, sisan khat unau khat hi ung ci ei cianga hong ci vat inah tua ei cia hi US khawnga maw tawh ei zani mah khawnga ei i revolution sepna tawh i makaipite koko kei ni, a lang zong ban lo ding inah a tavuan hong ap vat le zong en hih thei ngap lo ding i hih cianga tua pen mipite ei a paupau pawl pen kidawm zaw ni, a pau vut lote pen kizahtak zaw hi ci a kei a kipan a Zomi movement i thahat nadinginah nang le kei hong kingak hi cih tua teng hisak ni, lungdam ei leh. Zak nop ei, zak nop ei, Pu KS Cin. Nang kicing takinah Zomite i kalsuan zia ding Zomi movement pawlkhatte hoi suk hoi to, pawlkhatte in tel mel lo, pawlkhatte in a vei lo zen a khitui a naptui luang, pawlkhatte in vei lo zen thau nei ding ci, pawlkhatte in vei lo zen sum nei ding ci, pawlkhatte in sum khak ziau leng i gam kikhel ding ci, muhdan tuamtuam hi maw. Ahi zong i gam tuni ciang Zogam i phuh nadinginah a kisam nate pen i khut bek tang thei lo, i khe kisam maw tawh. I khe bek zong tang thei lo, pai thei lo, i mit kisam. Tua mah bang pumpi khat a picin theih nadinginah na tampi a kisam mah banginah tuninah i Zomi movement pen a beisa sanginah zong a zah tampi inah i makaite denai cih mah bangin thanem het lo, lawp zaw, zong thahat zaw hi. Tua ahih maninah tuninah i piakkhiatna tawh Deihtakin ah mapang lai lehang, piakhia ziahziah lai lehang, hi sangin ah maikal ah good news, maikal sawn ah, maikum ah hong hi to zatzat lel ding hi Zogam sung. Tua ahih manin ah tu-in ah comment lam khawng en ni ei guai. Kamciam khawng, kamciam thak a pia i zongin, kamciam a pia i zongin ah maw taw, i om hiam? Lawmte in ah na etpih un la, kamciam thak khawng om hiam guai? Takkheh Zomi Cin Tawng, lungdam ei. Star hong pia pawlkhat zong om ei maw? Kap Mung Zanga, lungdam ei, star. Hi lua ei, Pu KS Cin, Cing Boih. Lawm, lawm maw ei, hi lua ei, Takkheh Zomi, Lucas Sang, Robin Tuang, star, guai nu sial ziahziah ni, mangngilh kei ni ei, hi lua ei guai. Zomi khempeuh 100% ZPCC fundraising theisak hamtang ding hi guai. A piak, a piak loh hi masa lo hi, ahi zong piak sawm ding, ahi zong hih pen thei lo a man pia thei lo ding maw taw, a thei lo khat in bangci piak ding. Tunin a theite in i theihsak loh phamawh maw? Theihsak ding. Sial ziahziah ni, a sial zong tawm ei guai. Nidang sangin a sial lam tawm zaw dan hi hang ei, a sial zong hat ni ei guai, huai nu sial ziahziah ni ei guaite. George Nang Lun Tuang Suante, Zomi, Zomi Takkheh, Hat Lungciam, Khangto Ding, Gualzo Ding, Cing Boih, star 50, Lun Bawi SK, star piak phawk den ding lawmte, Takkheh Zomi, Hau Pian, huai nu Amen Lian No, Takkheh Zomi, hi lua ei Takkheh guai, kamciam hong at to vo guai, kamciam, gam tuamtuam ate. Sum het lo ding hi hang ei guai, khaici tuh maw? Mung Tawng GN, Amen, Zogam Zomi khan sawt ta hen, Lian Khen, hello Zomi. Ok. Guai thupi ei, Jacob Tung, star, Tur, Kalai, Pat, Pas, Pas Cha Gin, star 100. Ok, Lubin Tuang, star 20, Pa Cha Gin Sen, star 20. Lungdam ei, lungdam ei. Topan thupha hong pia hen, na vekpi un comment te ta le, star te ta le maw, biakkhiatna pia ta le, kamciam pia te ta le, a sial te ta le, Topan na hoih na sep pen Topan gah hong pia teitei ding ei maw. Na lungkia kei vo. Cing Boih, sial piak zaizai ding, Cing, phawk tek ni ei, lungdam ei, Cing Boih, 500. Ok, Tuar Suan Thang, star 500, lungdam ei maw. Zogam ah ei le ei ki-ukna ding mapang khawm ni ei, lungdam ei, star 200, oh hoi le. Kalai sial, like. Wow. Wow, Takkheh Zomi, Ku Mawng, hi lua, Thangpu, oh hoi, Robin Tuang, star 20, a dang om hia guai? Hong gen dih vo, kamciam khawng, star tampipi a pia thuah khawng, ka phawk loh khawng om hia maw? YouTube lam pan zong maw taw, comment-te zong na, hong view sakte zong na, lungdam maw amah, hong ka piaknate uh, lungdam maw amah cin khawk, hih lai pan sa kin ina, topic sang, comment lam ai zong na, Facebook lam pan a hong en sak, hong share sakte zong, na vekpi tung uah lungdam cih ken zong pulak khawk. Lungdam ei, Esther Lun, lungdam ei. Tuni in ah i minam ading minam nasepna ah i hih theihna nam tampi om ding. Tua lakah i hih theihna khat ciatciat tawh na sem ding. I makaite a mazan theih nading, i galkapte a thahat theih nading, an nek tui dawn, gam sungah guah sky nuai-ah gilkial dangtak in ah cina luna in a om ciangin ah a zat ding zatui zahate a sik zo ding. Tua ahih manin ah i kim i pam ah hong nawngkaisak theinate i kidal nadingin ah gam khat in galkap a neih ciat mah bangin ah minam khat in zong i gam sungah mite simmawhna i thuak loh nadingin ah Zogam i phuh nadingin ah a kisamnate tuni in ah deihtakin ah i lawhcin nadingin i om omna mun panin ah mapang dih hang. Tua ahih manin ah ZPCC fundraising pen a thei nai lo zong tampi om ding hi. Tua ahih manin theisak hamtang dih hang. I gam adingin ah theisak ding zong i Zomi movement a kalsuan zia, Zogam phuh nading i zingvai pen bang ciang hiam cih a tel zong tampi om ding, a tel lo zong om ding. Tua ahih manin makai khatpeuh hi ta leh hih lai munah live hong kikhah ciangin ah thugen dingah a kicialte ahi zongin, ahih kei leh i gamvai ai ah mate, koici ciang hiam cih a thei nuam khawm le zong gentehna in ah, makaite kiangah maw, message ahi zong kikhak thei. Tua ahih manin gamdang panin ah i gam i lei a ding i sum i pai tawh deihtakin ah mapang dih hiang. Tua ahih manin tuni a Pu KS Cini gente kicing mahmah. Tua ahih manin i gam i khantoh nadingin ah deihtakin ah mapang khawm diang. I gam, Zogam sungah Zomite in vaihawm ngiat ding. Pu Cin Sian Thang in a dam lai in bang ci, Zomite in Zogam ah thuneihna nei ding maw taw. Zogam ah thuneihna nei ding, ei le ei ki-uk ding. Ei le ei sumzon paizon zing vaihawm ding. Ei le ei mi khut ah kinga lo ding. A cihcih pen tun hong tangtung dih ta, a tangtung dekdek hi ta maw. Tua ahih manin i makaite deihtakin ah tha pia in ah tawsawn ding. Tua ahih manin i sumte a thahat leh i gam i lei no suah baih ding hi. I sumte piakhia ziahziah ni cih hih lai mun panin ah ken hih teng tawh tha hong pia hi ning in ah, tua lo gennop dang khawng a om diam hih lai munah? Pu Henry ahi zongin ah kam khat kam nih khawng na gennop a om diam? Kei hong tawm hong gen ni leh, lungdam mahmah ei, tuni in ah i online live ah sum hong piate ahi zongin ah hong ente le star hong piate tungah lungdamna, Zomi na it man uh hi cih pen lungdam mahmah hi cih hong gen masa ning in ah, dinah i gensa mah bangin ah ZPCC pen sai pai a kipai hi a, huih tampi, guah tampi, nisa in ah hong nawk mah ta se leh a pat tung sangin ah tu ciangin ah kilian semsem in ah, zung lianpipi kikha semsem in ah, a zung zong khang semsem in, a zung zong lian semsem, a kung zong lian semsem hi cih pen a thei lo ta dingin hong gen nuam ing ei. A diakin ahi lai-a, lai hong, tanute ahih leh ZPCC nuai-a department a guk bang om lakah Financial Department hi in ah, Finance Department nuai-a branch ahi active fundraising dinga a kibawl hi a. Tua in ah sum hong dong in ah tua banga a kihih hi cih pen hong gen ning. Tua hangin ah ei teng mah in ah hih teng in ah na a sem mah bangin ei mipite, i gam i lei, i galkapte zong in ah ni khat ni-a state, Zomi state ahih kei leh Zomi self administration, determination, kupai ukchok khuan i ngah zawh nadingin ah i sum piakte pen tuate panin ah na kisem hi in ah, i galkapte zong tu-in ah a zo ta hi in ah, maban ah zong hanciam to ding a, ZPCC hong sumzonna, fundraising committee a sumzonna teng tawh i gam i lei ah i galkapte na sem thei in ah deihtakin kikhangto uh hi cih pen tua zong, no hong huh hong panpih sum le pai a pia thei hong piakkhiate tungah Zomi Aitang le ZPCC fundraising department nuai-a a om fundraising lakah tua tangin ah hong gen hi ning in ah, ZPCC cih pen denai gen mah bangin ah a maimai hi lo a, makai muanhuai, experience a nei a kum 20, a kum 30 mah advisor te khong doctor cih bang tua dan vive tawh a pang hi in ah a maimai lo hi. Amau i kisap, amau i advice na tawh kituak a na kisem hi in ah, ZPCC i ngimna zong tu-in ah tua nuai-a om ahi Homeland Security Department in ah tun a nuai-ah a kauhkhawn cih mah bangmah ahih kei leh CUE cih mah nunglam khong khatvei khawng in amau minam dangte tawh kihona cih bang dan in ah na deihtakin a kisem hi in ah, i sum ngah zah sangin ah a kisam tamzaw pen, a tamzaw a kisam sum ahih man, sum tampi tak kisam ahih manin ah a za khempeuhte in ah lungsit lo in ah na piak theih nading un ah hih lai-a fundraising committee a om hi cih pen khat kian pia leng pen khauh lo in ah i vekin ah gawmkhawm leng ah i sumte gawmkhawm leng khauh ding in ah lui neu cikcik tampi a kigawm ciangin ah luipi khat gun khat a suah ciangin ah hong khauh mah bangin ah nang kia in ah na tuam piak sangin i vek a kigawm khop theih nading ci-in ah committee hong kibawl hi cih pen hong gen ning. A nihna makaite zong pawlkhatte na simmawh, hazatna ahih kei leh mawhpaihna tampi tak mi nei Zomi sungah pen a taktakin ci leng kei bang makaite pen i Zomi sungah makai dingin amau kia amau zah a makai siam ding le a lungduai a citak le minam it ding pen koima dangah a mu khol lo hi lel ing. Tua ahih manin ah tua hangin ah kei bang pen citak takin ah makaite nungzui in ah khun lo pau se lo in ah, i pau ding zong om lo zah dongin ah vai na hong hawm thei uh manin ah makaite bang thupi sa mahmah ing. Tuni Lai Siangtho khat a ka zak dan in ah a lian a suak mi in ah, servant ci diam ah sila in kipan ding hi ci. Kawlten zong နောက်လိုက် ကောင်းမှ ခေါင်းဆောင် ကောင်း ci. A nungzuih siamte in ah makai hong sep ciangin ah makai hong siam hi ci. Eite nungzuih sawm lo in ah kum khat kum nih khawng tawh i theih ciangin ah i makaite bang hawm thawi in ah gensia in ah, lam taklam pial le veilam a pial zaw le hoih zaw ding hi a, ahih kei leh tokah pian le hua lam a hoih zaw om hi a, cih dante pawl tawh i theih loh manin a makaite i paidan zia khat pen khat ah ci leh khat ah kawi kaih in ah tua bang dan in ah kimawhpaihna tampi tak om hi. Tua pen i man loh dan, i makaite tawlkhat zui photphot leng ah ni khat ni in ah amau zong a sem nuam zong in ah a sep theih sep zawh nawn loh hun a om dia, tua ni ciangin ah nangmah zong a makai ding na hi lel hi. Tua ahih manin ah a ban a ban a kizui ding a, a ban a ban in ah kithumang diamdiam leng i Zomi movement i cih pen i lawhcing mahmah ding hi. A takin ci leng Zomi teng kipumkhat in ahih kei leh Zomi hing ci-a ZRA le EC a support khempeuh pen gun khat tui khat in ah a luang khawm hi leng zong pen nasia mahmah ding in ah galkap tul bang a kinei khin zo ding hi. I lungsim teng kibang pha lo ahih ciangin ah, bang le bang le i minam itna, Zomi itna tawh kituak in i sepna tung panin ah sem ciat in ah khat le khat kibise lo in ah teng kisiah lo in ah hi peuh le hang, khau pen a kihual ciangin ah zang thum bang kihual in ah, zang thum pen deihtakin a kihual ciangin ah hong cip in ah khau to mahmah hong suah bangin ah Zomi supporter fundraiser a tuamtuamte zong hih ZPCC fundraising te tawh na sem khawm in ah khau bangin ah kihual peuh le hang i khau pen hong khauh mahmah ding a, a sawt lo in ah i Zomite nasepna maban pen hong lian mahmah ding hi cih pen hong gen nuam ing. Tua ahih manin ah makaite hawmthawhna sangin ah makaite i thanemnate tha pia zaw ding, makaite i tha a nem ni om leh tha pia in ah thu ngetsak in ah hih ding, a tha a hat kei leh zong kai ding. Lai Siangtho sungah Mosi bang teek mahmah in a khut lik zo nawn lo in ah, a khut a lik zo lo pen a nuai a assistant in a khut liksak in ah, letsak in ah, tua bang dan om ciangin ah Israel Jews mite pen Kanaan gamah Santuipi a kan zo uh hi cih leh gualzo takin ah a om uh hi cih pen Lai Siangtho kimu hi. Tua ahih manin ah makaite cih zong leitungah no one perfect ci mah a, kuamah a kicing om lo. Ahi hangin ah kicin loh hangin ah a kicing zawte in ah nasem ahih ciangin ei sangin ah hong makai uh ciangin ah deihtak a amau thanemnate pen tha piak theih ding pen Zomi ah ei Zomi sungah kisam mahmah hi cih ahi zongin ah, a diakin ah deihtan a piakhial zo lehang i gam i lei, i gam i lei sungah den in ah i gen mah bangin ah ZNC nidang pek ah a na gel mah bangin ah Zomite in ah Zogam sungah thu nei ding. I Zogam sungah thu i neih ciang bang teng hi ding. I Zogam ah ei le ei ki-uk ding a, ei le ei vaihawm ding a, i Zogam ah hauhsakna, gen i nickel khawng hi zongin ah, ahih kei leh border trade tua khawng hi zongin ah, tua tang panin ah sum a tuamtuamte pen Zomite mah in ah tax la thei ding a, i tax lak tung panin ah i Zogam a ding hauhsak nading, nopsak nading pen na sem ding. Tua ahih manin ah i gam i lei i lak zawh ding pen a thupi penpen hi. Nidangin ah sangkah lai pen, myone laih ci mai ni, Falam om, ei om, hua Mindat lamte bel gen ta un, Khalkha om in ah, a myone laih a kidemna om sim pian den in ah, kuamah a kithusim om tuan lo, kikhihta om tuan lo, tua dan a a kipai to in ah, i Chin pyine pan a. A tua kawmkal ah bang hiam cih leh tu ciang ah 1947 ma bangin zong tua dan pian khat in ah, i Zogam pen Zogam ukpi om, Falam ukpi om, Khalkha ukpi om, Mindat ukpi om hi. Ei ukpi ciat a ei len suakta tanna kisem hi. Tua mah bangin ah khat le khat i gamgi kisuksak lo hi. Tu in ah, tu ciangin ah 90 khit lam ciangin ah mite simmawhna, Khalkhate lawmlawm in ah simmawhna i gam sung a ut ei kipumkhat loh manin ah i gam i lei sunga om ahi i sum ngahna teng khempeuh hong luahkhiaksak uh in ah tuni dongin ah tua hi. Tua ahih manin ah ngaihsun kik lehang pen Khalkhate in pen amau omna gamah CNF ten, CNF amau gamah Thantlang Khalkha gamah om uh hen. Falam ten Falam gam in, ei Tedim gam a om ten, Zomi ten ah i Tedim gam, Tedim district le Kabaw Chaiwan tua teng khempeuh Zomite tamna ahih manin ah ei lei ding. Tua banga i om ciat, ei mun ciat ah i om ni ciangin ah tua pen in ah federal system a man taktak hi. Tua mah bangin ah federal hong hoih leh democracy a man pan hi. Tua ahih manin ah Zomite in ah tu laitak i sep ding ah i makaite in ah ZPCC le ZRA le EC in ah Zomi a ding a gel taktak, deihtak a a paina kum bang hiam khat pai in ah tu in ah deihtak in ah sum le pai in buak in ahi lehang a sawt lo in ah i tupna i Zogam, i Zolei, i huang sung, i nun, i gam i lei pen ei le in vaihawm zo ding hi hang cih pen i vek a khat a neu pen pan a lian pen dongin ah i mawhpuak ding responsibility i tavuan dingin ah ngaihsun ni in ah sum neiten, sum thalawhten sum pia ding hang a, thungen theiten thu ngetsak ding hang a, i gam sunga om khangno tha laite in ah thagui thatang thahatnate tawh hong kipiakhia ding uh hi. Tua ahih manin ah mapang khawm in ah sum deih zah a piakhia ziahziah ding hang. Zomi a ding a na piak pen ni khat ni ciang nidang ciang ah gam le lei suakta tai ngah ciang ah tangthu ah na tu na tate na piakkhiatna sayan, sum sayan, aw ka pu in ah tua zah, ka nu in tua zah, ka pa in tua zah a na piakhia ve ei ve maw, ci a nang i nasepna sayan pen i tu i tate na hong mukhia ding hi cih pen. Tua ahih manin ah thadah huai lo in ah deihtakin a piakhia ziahziah ni. Star zong pia un la, star zong sum man mahmah ahih ciangin ah star zong piakhia ziahziah un. Zong na sharing sak un la, a sum tangin zong piate, a diakin ah a gam a gam, a khua a khua ah representative kusale om ahih manin ah tuate kiangah zong cash a zong kipia thei a, bantawn pi kipia thei a, hih lai-ah zong kamciam pia thei uh cin a, tua bangin ahih lehang i tu lungtup ah i Zogam, i pupa i satsa, vompi ngaltang a hawlkhiakna gam, i pupa i satna gam pen ei teng in ah ei vaihawmna hangin ah i gam i lei ah i taten, i tuten ah nuamsa in om ding hi cih pen tuni in ah tua hong gen ning in ah makaite tungah i lungdam in, hong na zakhaten zong hih pen hoih takin ah hong vuakin hong neihsak un la, gam le lei a ding kipia hi hang. I pil i cimnate gam le lei a ding, i siamnate gam le lei a dingin ah pia khia dih hang. Mite zong tua bang amah bangin ah ei zong i Zomi a ding, Zogam a dingin ah deihtakin ah pia khia dih hang cih tua teng gen ing ei. Gen khial om leh mawhmaina hong pia un cih lungdam ei. Chairman Pau Kap, lungdam ei, hun nong piak. Lungdam ei, lungdam ei, Pu Henry, i cian mahmah ei, zak nop ei. Zomite i zingvai ding lawphuai mahmah maw, i sunmangte hong tangtung ding lawphuai mahmah ta ei. Comment khawng en zel ni. Comment i omna gam tek panin ah lai kammal hoih hi ta leh, mataw, like, share hi ta leh, a thei nai lote na theisak sawn un la. Sang Sang star 20, lungdam ei, star Lun Lun, zak nop ei. Matthew, Matthew Zogam GN, zak nop mahmah ei. Munpi Malneu, Zomi Zogam vai kician sitset ei, lungdam ei maw. Guai ZRA ten Cikha, Muapi, Ngente cih bang danin mun hong la to mengmeng uh leh, hi mah ei, hi mah ei. Thasan nei guai. I galkap a thahat nading tu laitak sum le pai hi ei guai. Galkap thahat ding i sum i paite zong tamto ding, galkap kibehlap ding. I gamah kuamah do kul sese lo a, galkap na tam peuh lehang hun khat ciangin ah mite lalthang lel ding hi. Tua ahih manin ah i piakkhiatna lamah thasan ding ei guai. Kamciam hi ta leh hong at ziahziah vo maw. Minute 5 hun nei lai hi hang ei. Lian Tawi Khaita, thupi thei lua ei. Hi mai, hi mai, thupi thei lua ei, no a ente zong thupi lua maw. Like khong, share khong, love khong tawm pian mai tu tung guai. 200, 300 peuhmah tu sungah i share mun kim kizelsak nei maw guai. Gam tuamtuam ah na kim na pam ah na piaksak vo maw. Thupi lua ei, nasia lua ei, Cing Boih, hi mah ei, Muangpi, thupi mahmah ei, thugen, lungdam ei, lungdam ei. Nisima live hong etsak mate, ZPCC fundraising live a en kuamah khempeuh hi ta leh, na hun na vai na hihna khempeuh mate, na et bek zong a nang a minam a dingah a thapia na hih manin, Topa in ah na hunte zong a mawkna suaksak lo ding ahih manin tuni in hih lai mun panin ah a diakin hong ente hi ta leh, comment hong atte hi ta leh, star hong piate hi ta leh, a share sakte hi ta leh, love, like hong a piaksak ziahziah hi ta leh, i mipih i sapihte dinga i sep theihna munmuna nasem khempeuh hih lai mun panin ah lungdam hong ko ung ei. Maikal ah kimu kik dih hi hang. Maikal ah good news zong om ding hi. Maikal ah a zaknop mahmah Zogam zingvai hi ta leh maban tampi update om toto ding hi. Tua ahih manin ah, hih i page pen nunglam a hong kiheksak hi mah ta se leh tu in ah media te i hanciamna tawh kingah kik a, deih bangbang in ah kizang ziahziah thei hi mate. Tua ahih manin ah lungkia lo dih hi hang. Live pen Thursday, Friday, Saturday ah hong kikhah ding mataw, ni li ni, ni nga ni, sa ni, tua ni ciangin ah kimu khawm zel dih hi hang. Kammal hoih, lai hoihte hi ta leh thu tuamtuamte kikum khawm ni cih hih lai mun panin ah, fundraising committee te tangin ah ken tuni in ah hih lai mun panin ah zotna le mate, theihsakna ken hong gen ning ei. Lungdam ei, a en khempeuh Topa'n thupha hong pia hen aw. Zogam hi ta leh nisuah nitumna a om mataw, hih nitumna lama omte hi ta leh tuni sa ni hi in ah nasep tawlnga ciat ding maw, nasep nuam taka a om ciat ding ahih manin, tawldam in ah Nipi ni zingsang khuavak phate Topa'n a thawhkik ni Nipi Siangthote zong hong musak hen la, Zogam lama omte zong nuam takin ah mate, khuahunte hoih in nuam in Topa'n thupha hong pia hen la, lo khawh singpuakna buaina nawngkaina om het lo a, i gam i le lungnopna daihna om semsem nadingin ah i omna peuhpeuh panin ah thungetna kiphawk ni ei. Leitung bup a om Zomite Topa thupha maw. Hih lai munah na piakkhiatna in hai bang hong ngak hi mataw, na hih theihna, na kipiakkhiatna, na sum na pai in hih lai munah hong ngak hi. I piakkhiatna a tamna zui, i piakkhiatna i thahatna zui in i nasepna thahat ding, i makaite thahat ding, i galkapte thahat ding hi cih hih teng hong gen hi nung ei leh. Lungdam ei, lungdam ei. Tua ahih leh tuni hih zah ci ni in, maikal ah kimu kik ni ei. Maikal ah hih san a tamzaw i kimuh nadingin ah thungetna kiphawk ni ei maw. Guai, i omna ciatciat ah laizom Zomite Zomipi a kuamah khempeuh hih zah Pu KS Cin in ah thungetna hong neihsak le hi lo dia maw? Aman ah hun khakna hong neihsak le maw? Aw, video hong nawn kei ni, thungen ni le guai. Lungdam ung Topa, gam le minam adingin kikumin ka geelnate uh Topa, tuni ciang dongah nangmah in ka minam uh Zo minam ahihna mihing lam panin beisak nuamin hemkhia nuamin himah ta se le uh, nangmah in thupha nong piak ka minam uh Zo minam tuni ciang dong a cing a kem dingin khang khat khit khang khat Topa makai hoih makai phate nong pia a, hih bangin ka Zo minam adingun ka sep ka bawlna uh, ka mukpau ka kampaute uh, ka lungsim puakziate uh ah tuni ciang dongin nangman nong ompihnate lungdam ko in, mailamah kithutuahna, kipumkhatna, Zomi sungah ki-it kilemna, gualzawhna thuphate nong muhsak ding utin Jesu na min suang lungdam thu hong ko ung, vanglianpa Pasian. Amen. Amen.